Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua rau saum huab cua. Hnub no kuv yuav los hais txog ib zaj keeb kwm ntawm peb tib neeg rau sawv daws tau mloog, thiab thaum nej mloog kuv zaj keeb kwm lawm nej ho muab lub siab lub hlwb coj los nrog xav nrog ntsuas saib kuv tham nws yog zaj keeb kwm mus yog raws li qhov tseeb muaj pes tsawg feem pua yom. Nej sawv daws tig los mloog los saib kuv tab tom yuav hais zaj keeb kwm na, sawv daws mloog na. Hnub puag thaum ub, thaum uas peb tib neeg nyob thoob plaws lub ntiaj teb no tab tom coob coob tas zog, ces tej tib neeg nyias ua nyias raws li nyias lub siab nyiam, nyias ua raws li nyias lub siab xav, ces ua tej kev txhoj kev txhaum ntau kawg nkaus li. Ces Yawm Saub txawm pom hais tias peb tib neeg ua tsis haum Yawm Saub lub siab nyiam. Thaum ko Yawm Saub xav hais tias yuav nrhiav dua ib haiv neeg tshiab kom los mloog nws tej lus, los ua raws li nws lub siab nyiam. Ces Yawm Saub xav li ntawd, Yawm Saub mam li tso dej los nyab lub ntiaj teb no, ua rau tej tib neeg tuag tas huv tib si. Tiam sis mas Yawm Saub kuj xaiv tau ob nus muag coj los kaw rau hauv lub nruas daj, thiab Yawm Saub kuj tseem xaiv txhua yam tsiaj los rau hauv thiab, xws li muaj qaib, muaj txhua yam tsiaj, nas noog, tej tsiaj yug, tej tsiaj nyeg. Yawm Saub txawm tso tau muaj ob lub qe qaib rau hauv thiab, ces Yawm Saub ua rau dej nyab lub ntiaj teb no neeg tuag tas huv tib si. Ces txog thaum uas dej nyab tas lawm, dej qhuav lawm ces ob lub qe uas Yawm Saub muab kaw koom rau ob tug nus muag ntawd kuj daug tau ib txig me nyuam qaib los thiab. Ces muaj ib tug lau tug nkauj, ces ob tug nus muag ntawd mam li tso tus lau qaib ntawd ncaws lub nruas daj kom to. Zaum no ob tug nus muag thiab tej tsiaj ntawd thiaj tau tawm los yom. Ces thaum tawm los txog nraum nqhuab lawm ces pom ntuj nqha, teb nqhuab tsis muaj ib yam dab tsi li lawm, tsuas pom yog ob tug nus muag xwb tsis muaj leej twg ntxiv lawm na. Ces thaum ko ob tug mam los sib ntaus ntsuas hais tias tsis muaj neeg tas huv tib si lawm, vim rau qhov dej nyab lub ntiaj teb neeg tuag tas huv tib si lawm. Thaum no tshuav ob tug nus muag xwb ces ob tug xav hais tias ntshe ob tug yuav ua niam txiv, tiam sis mas ho yog ob nus muag lawm thiab. Ces yuav ua niam txiv los kuj tsis tau thiab, ces sab laj mus sab laj los tsis muaj haum. Ces thaum no tus nus na txawm xav tau ib lub tswv yim zoo kawg nkaus na, nws txawm hais rau tus muam hais tias, yog li leej muam, wb yog nus muag lawm, paub xyov Yawm Saub puas pom zoo rau wb sib yuav. Yog li wb mus nyob leeg phab toj, wb dov ob txhib zeb los. Yog hais tias ob txhib zeb ntawd los mus txog nram chaw tiaj ho ob txhib zeb ntawd cia li los sib lo ua ke no ni ces yog Yawm Saub pom zoo wb sib yuav na. Ho tias txog nram tiaj ob txhib zeb ntawd tsis los sib lo ua ke los ni ces Yawm Saub tsis pom zoo wb sib yuav ces wb yuav tsis tau sib yuav lawm. Ces zaum no leej muam txawm kuj zoo siab thiab pom zoo li tus nus hais li ntawd na, ces nkawd txawm khiav mus nyob leeg sab toj yom, dov leeg txhib zeb los mus. Ces thaum nkawd tab tom dov leeg txhib zeb los lawm ces nkawd mam li khiav los mus xyuas ces tus nus ces muaj zog hab khiav nrawm dua ces khiav nrawm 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 tas zog los txog ntua nram tiaj ces ob niag txhib zeb twb tsis los sib lo li na. Ces tus nus txawm xav tswv yim zoj hais tias yuav tau yuav mas ntshai yuav tsum yog ua kom ob txhib zeb no sib lo mas tus nus txawm khiav khiav los txog ntua ua ntej tus muam los tsis tau txog ces tus nus mus khaws nkaus ob niag txhib zeb los sib lo ua ke ces tus muam khiav hawb huav los txog ntua ces tus nus txawm hais tias, Ub, ob txhib zeb twb los sib lo ua ke lawm, sib tsuam zoo zoo ua ke lawm. Yog Yawm Saub pom zoo wb sib yuav, wb yuav tau sib yuav xwb li lauj. Li ces thaum no ob txhib zeb twb sib lo ua ke lawm thiab ces leej muam los kuj yuav li qhov nkawd twb ua tau lawm na, ces nkawd los ua niam txiv yom. Nkawd los ua niam txiv ces txog li ib lub xyoo tom qab ces thaum no tus niam lossis tias tus muam na mam muaj me nyuam na, muaj me nyuam tuaj ces nkawd txawm tau me nyuam na. Tus muam na lossis tias tus niam txawm yug me nyuam, tiam sis yug me nyuam txawv txawv tas zog, yug tau ib niag thooj nqaij nkoov nkoov li xwb na, ces tsis paub ua li cas rau thooj nqaij ntawd na. Ces zaum no leej niam txawm hais rau leej txiv hais tias, Yog li koj txiv, koj sim mus noog Yawm Saub seb wb yuav ua li cas rau thooj nqaij no mas. Leej txiv txawm thiaj mus noog Yawm Saub ces Yawm Saub hais tias, Rov qab mus neb cia li muab thooj nqaij ntawd coj los txhoov mos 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 lossis tias tsuav mos mos na, ces neb coj mus tseb rau nram tiaj pem toj nram hav qhov txhia qhov chaw neb tseb rau txhua qhov na, ces thiaj yuav muaj neeg coob tuaj os. Ces thaum ko ces los txog ces leej txiv txawm hais li no qhia rau leej niam ces zaum no nkawd txawm muab thooj niag nqaij no coj los txhoov mos mos na yom, lossis tias tsuav mos mos tas ces leej niam mam hais rau leej txiv tias, Koj txiv, koj coj mus tseb, cas tag kis lawm kuv mam mus xyuas cov me nyuam na. Leej txiv nqa mus tseb, tiam sis thaum leej txiv yuav nqa mus tseb ces leej niam hais tias, Koj txiv, koj mus tseb ces koj nco ntsoov hais tias koj tseb haiv Hmoob rau nram tiaj, koj tseb cov mab sua rau pem roob na. Leej niam qhia li ntawd rau leej txiv, tiam sis mas thaum leej txiv mus tseb mas leej txiv tsis nco lawm no, ces leej txiv txawm tseb haiv Hmoob rau nram, haiv Hmoob rau pem roob na, ces tseb tau mab sua rau nram tiaj lawm na, nram nroog lawm na. Ces thaum ko leej txiv rov qab los txog tsev ces leej niam nug hais tias, Koj puas tseb li kuv hais os? Leej txiv tias, Kuv yeej tseb li koj hais kiag mas koj niam. Li ntawd ces tag kis lawm leej niam tuaj mus xyuas cov me tub me nyuam. Ces leej niam mus txog nram tiaj ces cov me nyuam nyob nram tiaj ces ua tsev ntau tas zog li thiab muaj vaj tse zoo, ces txog tsev twg los kuj hu hais tias, Laim o mos. Txog lub tod los laim o mos, lub tid los hais tias laim o mos na, cov nyob nram tiaj ces li no xwb na. Ces lo lus hais tias laim o mos ces txhais hais tias niam tuaj los ni na, ces yog lo lus Suav na yom. Ces thaum no leej niam mas poob siab nthav hais tias leej txiv ua tsis yog li qhov leej niam qhia lawm na. Ces leej niam kuj hnov poob siab tas li, ces leej niam mam nce mus xyuas cov me nyuam nyob pem roob, ces txog pem ces pom ib niag cov vaj tse qaug zab qaug zis, qaug zab qaug zuav, khaub khaub hlab li na. Ces mus txog pem ces pom cov niag me nyuam txawm thiaj li hu tias, Kuv niam tuaj los. Txog lub twg los tias, Kuv niam koj tuaj los ni na. Ces thaum no leej niam thiaj paub tias leej txiv tseb tau haiv Hmoob rau pem roob lawm na. Ni co ces thaum no ua tsis tau li cas lawm yom. Ces kuj raug yuav li ntawd xwb vim rau qhov leej txiv tseb txhaum lawm na. Dhau zaj keeb kwm no, kuv xav hais tias nws yeej haum rau ntu tias Vajtswv txoj lus uas nyob rau ntawm tias ntu Nau-es los mus na yom. Thaum neeg pheej ua txhaum tsis mloog Vajtswv lus ces neeg nyiam ua raws nyias lub siab nyiam, lossis tias xav ua kom yus muaj hwj chim na yom. Ces thaum no Vajtswv thiaj tso dej nyab ntiaj teb ua rau tib neeg tuag tas. Vajtswv thiaj xaiv tau Nau-es lub tsev neeg kom muaj neeg coj los ua noob na. Ces kuv xav tias zaj keeb kwm Hmoob uas peb cov laus sij pheej tham rau tej me tub me nyuam mloog mas yog tsis muaj ntaub ntawv, tej laus haj cia li hais qhov ncauj li ntawd rau peb tej me nyuam mloog ces peb kuj nco li ntawd. Nws yeej tsis mus meej raws li hauv Vajluskub, tiam sis kuv xav tias lawv yeej pom zem zuag tias qhov ntawd yog ib qho uas muaj tseeb tshwm los lawm. Thaum no lawv tsis muaj ntaub ntawv ces lawv thiaj li hais ncauj li rau sawv daws tau mloog ua ntu zus los mus ib tiam dhau ib tiam los txog rau niaj hnub nim no. Ces kuv xav tias zaj keeb kwm no nws yeej yog txij li thaum Nau-es tiam los mus, ces cov neeg nco tsis meej lawm ces lawv kuj hais li no na. Lawv hais zaj keeb kwm no nws zoo li no xwb, nws yeej tsis mus meej npaum li hauv Vajluskub, tiam sis kuv xav tias nws yeej yog thaum uas Nau-es tiam los mus ces zaj keeb kwm no nyob rau haiv neeg twg los yeej muaj na, tiam sis ib haiv neeg twg ces nyias nco raws li uas nyias nco tau thiab nyias yuav hais nyias lawm ib yam txawv zog, tiam sis mas nws yeej muaj lub ntsiab hais tias dej nyab los lawm neeg tuag tas ces tshuav ob tib tug ua noob li yom. Ces haiv neeg twg kuj muaj, ces kuv xav tias qhov no nws yeej yog txij thaum uas Nau-es tiam los mus na, los txog rau niaj hnub nim no ces zoo li no. Ces pom tau hais tias peb Hmoob, qhov peb Hmoob hais mas hais los xaus rau qhov tias peb Hmoob nyob pem roob ces yeej zoo li peb Hmoob tiag, tiam sis kuv xav tias qhov no yog cov laus lawv lub tswv yim lawv hais kom nws phim rau peb lub neej na yom. Ces peb mloog dhau zaj keeb kwm kuv hais ko, nej ho los nrog xav saib nws puas yog mus raws li qhov tseeb kuv tau hais tias txij ntawm Nau-es tiam los mus, tiam sis tib neeg tsis muaj ntaub ntawv ces nco zem zuag ces tsuas hais li no xwb yom. Ces kuv los coj peb sib mloog keeb kwm neeg, keeb kwm tib neeg txog lub sij hawm no ces kuj yog tsaus ntuj lawm thiab nej pom kuv tus duab dub dub tas zog li lawm. Ces kuv los ntsib nej li nko xwb, lwm sij lwm ziag peb mam ho sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm nawb mog.